Алтай аймааның Аршаннар аалында ирткен чылда кииснең тоғынҷаң кружок азылған. Пеер олғаннар даа, улуғлар даа чӧрерге хынчалар. Чон узы Ефросинья Сагалакова аалдағы культура туразында пулуңа стап, аны тиксі тыхтап, узанҷаң орын идіп алған. Прай пу тоғыс «Алтынай» ипчілер пірігізінің сурынызы хоостыра апарылча. Пос тіліне ӱгредерге, ам минің орыс палалар минің адым хайдағ чоохтап пілчелер, хайдағ класс ӱгренче, аны соонаң тахпахтазыбыс, может, ӱрелер тоғыныбысхабыс. Палалардаң пӱӱл тоғынчам, сағынчам, ну, ӱгрет саларға, хайди идерге, тоғынарға киистең. Ам пу нимелерді прай киистең идіп алғабыс. Ам сілігейді чібектең ибіре ниме тіпче, анаң пазох піс аны закреплять полыбыс. Ефросинья Ефимовна алнындағы тустарда ибде тоғынҷаң полған. Амды кружок азыл парғанда, прай тиріглерін пеер кӧзіріп, пілістерін чонға таратча. Пӱӱнгі кӱнде республикада кииснең санығлығ устар тузаланчатханда, Аршандағылар кӧзідіг марығларда уғаа махтағлығ кӧрінчелер. Чон хынчатхан тоғыстарнаң, тізең, алынҷа тархыны пар полчаттыр. Мының алнында тадарларның киистең кӧксіне кис салза, ниме, охча даа ӱтпес, иди ит салҷаң, андағ ниме полҷаң, ит пілҷеңнер тіпчем. Ол, я, берёк полған, ит чылығ пирҷең, аны прай историязын чоохтап пирчем. Анаң хынчалар хайда. Піди хыныснаң тігілген, иділген кӧклӧлер, кибістер, хоостар паза кип-азахтар аймах кӧзідіглер соонаң туристерге садыл парчалар. Устарға кӧмес ахча тоғынып аларға паза посты кӧзіт пирерге оңдай пирілче. 2 мартта Катановтың адынаң национальный гимназияда иртер «Ынархас чолы» фестивальда аршандағылар кӧзідіглер номинацияда посты сынирға сағыстығлар. Оларның алнында пу ох фестивальның регионнар аразындағы чардығына сығып аларға пӧгін турча.